Morning ndine Jack. Nde nkani yathu ya lero ikutilengera ku USA ndiyo khudza execution imene yapangidwa seti kuti ipangike pa 23 April 2025. Nde tagwirani chakumwa ngati chakudya chilipo ticheze. Nde mayi uyu dzina lake ndi Rachel Tolson. Mu chaka cha 2004 anali ndi zaka 20. Rachel anali ndi mamuna wake anakwatiwa, onse anali ndi zaka 20. Iye ndi mamuna wake dzina lake Daniel. Mamuna wakeyo anapeza kuti amakhala limodzi bwinobwino, anaberekerana mwana uja amene amafika miyezi 5 banja lawo linali lasokonekera. Rachel anamuuza Daniel kuti sakumfunanso, nde Daniel anasamuka. Daniel atasamuka, Rachel anapanga apply divorce kuti afuna divorce. Nyumba imene amakhala Rachel amakhala pafupi kwambiri ndi mayi yake. Nthawi zonse amapita kukaona mayi yake. Nthawi zonse amayi yake amabwera kuzamuona, amayenderana. Unali ulendo woyenda pansi, amatha kuyenda apita kunyumba kwake. Nde tsiku lilonse amakumana maka ndi mmene anali ndi mwana wakhandamo wa miyezi 5. Nde anapezeka kuti ali mkati mwa mpungwepungwe ndi Daniel Rachel uja. Tsiku lina amayi ake a Rachel ananyamuka atadabwa kuti Rachel sakuyankha foni. Ananyamuka kuti odi ndipite ndikaone. Anadabwa anapeza chitseko chotsekula. Iwo kudabwa chitseko chotsekula, Rachel sasiya chitseko chotsekula. Kulowa nyumba kupeza mipando yogwera uko, mapepala pena paliponse. Nyumba mooneka ngati kuti munali struggle, ngati anthu amamenyanamo, ngati mwachitika china chake. Koma amamva mwana akulira. Anathamanga kuchipinda, anampezadi mwana ali kuchipinda. Koma Rachel kunyumba kunalibeko. Iwo aja mantha ndi mantha anamuyang'anayang'ana mwana wawo Rachel, mwana wawo sanampeze. Anapita mwa maneba onse ananena kuti sanamuone. Pakana anapita ku polisi. Apolisi anabwera kunena iyi ndi crime scene. Munthu pakuoneka kuti panali struggle, ndipo komwe kwapita Rachel sanapite kwa kufuna, wachita kunyamulidwa, wachita kutengedwa. Akuoneka kuti wapanga ndewu avutana ndi munthu amene wantenga. Anayamba kumusakasaka Rachel. Anayika missing person kwamba kumusakasaka Rachel. Neighborhood yonse, apolisi, kulengeza ma TV, Rachel sazapezeka. Tsono mnyumba mwa Rachel pamene panakhala ngati pambwembwezekera mapepala pena paliponse, anapeza chidindo cha nsapato. Kuna kuti munthu anaponda koma ngati kuti anali ali ndi thope mphazimu. Nde apolisi anatenga pepalalo, anaponda pepala kusunga kuti iyi ndi print ya nsapato, munthu yomwe natidzampeza. Akhuza zapeza kuti sapato ya wina wache yalingana ndi chani ndi phaziri. Nde suspect wa polisi woyamba anali Daniel, mamuna wake wa ndani wa Rachel. Nangasana la kukangana. Plus anapeza mapepala anambwembwezeredwa, anali mapepala amene Rachel amapanga apply divorce. Nda polisi amazona ora za simple izizi ndi kuti kukhanga ti suspect wawo ndi mamuna ayo ndi mpungwepungwewo ma divorce yo. Ndi anapita kukamfusa kunena kuti unali kutiko usiku umene Rachel anasowa. Ndi mamuna wake uja ananena kuti ndinali kupate. Nkutchula kupate kumene anapitako kuti ndinali kupate. Ndi anamfusa niyo kuti okay, kuti titsimikize kuti unali kupate, kuti tchulire anthu amene anali kupatewo kuti tikafuse ngati unali kupate, ngati kuti kupanga alibi. Ndi iye uja anatchula anzake ena plus nzake wina dzina lake Moises Mendoza ndi kagulu kena kunena kuti awawa anandiona onsewo anali kupate, inenso ndinali kupate usiku wonse. Apolisi ananyamuka kupita kukatani kukafusa anthu aja kwachita question aliyense paika kunena kuti Daniel anali kupate. Anthu onse aja mafumira kuti Daniel anali kupate, tamuona usiku wonse anali kupate. Kenako ananyamuka kupita kunyumba kwa Moises Mendoza nzake wa Daniel. Kamfusa unena kuti unali kuti unapita kupate. Iye anavomera kuti anapita kupate. Unamona ku Daniel? Iye uja sanavomera kuti namona Daniel. Koma chimene chimadabwisa ndi Moises ndionera kuti anthu ena onse anafusidwa nayankha, koma Moises amanjenjemera poyankha, komanso amatuluka thukuta. Ndi apolisi zina wadabwisa kuti munthu apanga thukuta ifa chani ngati nkhati zikumukhuza. Suspect wawo ndi Daniel, koma nyamata uyu akufusidwa mafunso ali njenjenjenjenje ngati kuti mpaka na thukuta. Ndi apolisi anangochita noti kuti uyu wapanga react mudabwisa kwambiri. Basi apolisi anazisiya nkutani ndikukhala kumasakasaka abe mpaka na masiku panadusa pafupifupi 2 weeks asanampeze Rachel. Kenako analandira foni after 2 weeks. Munthu wina wake amayenda pachire pena pake ananena kuti wapeza thupi la munthu oti waotchedwa. Apolisi anapita analiona di thupi lija panangati kuti panayika dzenje kakang'ono paponyedwa thupi, nde munaponyedwa nkhuni nkutani nkuotcha. Nde apolisi
anatenga thupi lija fachonera kuti linawotchedwa kwambiri ataliyeza ku chipatala anapanga identify plus dental records kunena kuti anali ndani, anali Rachel uja munthu woti waotchedwa chani. Ya polisi analibe nganganga pambuyo pandani pa Daniel kunena kuti ndi Daniel wapanga chipongwe ichichi. Nde zimene anapanga apolisi anabwereranso kachita question anthu anali kupate aja zambiri za ndani za usiku umenewo kuti amve ngati Daniel anachokapo nthawi ina yake. Nde wina ananena sanachokepo tosefe tinatani kuti ada kwambiri titaledzera timaothera moto tinayatsa moto tinayika nkhuni kuyatsa moto bonfire mkuzungulira nkumacheza kuti umvera nyimbo. Na polisi nkunena kuti tikaone pamene payatsidwa moto nda anapita pamene panayatsidwa moto paja anapeza kuti panalidi kuti payatsidwa moto panali nkhuni zoti zatsalira. Polisi ananena kuti titenge nkhunizo, anatenga nkhuni zomwe zinasalira zija. Nda anabwereranso kupita pachire panaphedwa Rachel paja nkukatenga nkhuni zomwe zinasalira zomwe zinamucha Rachel pamene paja. Nde apolisi anazitenga nkhuni zija za malo awiri osiyana chete nkuzichita maki kuti izi ndiza kumene kumayatsidwa moto omwe anthu amaothera kupate, pamene nkhuni izi ndiza pamene paotchedwa ndani, pamene panaotchedwa Rachel. Anazitumiza kuchani ku lab ya forensics kunena kuti mungapeze chani mu nkhunimu. Nda anaziyeza nkhuni zija. Nde akuti olomitengo iliso ndingati maprint awo anayicheka ndi laser kuipanga scan nkhuni zija ndi laser. Zili ngati mene anthu tititi ndi ma fingerprint. Mtengo uli wonse ndi osiyana ndi unzake sufanana yayi. Nde atacheka nkhuni zija anapeza kuti nkhuni zake ndizofanana, mtengo wake ndofanana ite. Kenako ataziyeza kwambiri anapeza kuti sizuti zangofanana kuti ndi mtengo umodzi ngati mene umakhalira mtengo wa paini, koma zinachoka pa mtengo umodzi. Nkhuni zonsezo zinazo kuti zachoka mu mtengo umodzi, osati soti mitengo yosiyana koma yofanana mitundu ayi, koma mtengo umene unagwisa ntchito kupanga nkhuni zootchera Rachel ndi mtengo omwewo nkhuni zake zimene anthu aja amatani amakaothera uja. Ndi apolisi anati apapa basi tamugwira Daniel amene nkunyamuka kupitanso kutiko kwatenga anthu aja amene anali kupate kuja kunena kuti eya fama ngufuna confirmation kuti Daniel ndi amene wadani ndi amene anabweretsa nkhunizo. Anapita kukafunsa amene kuja kuti ndi Daniel anabweretsa nkhuni. Anthu ozaja kuti ayi Daniel sanabweretsa nkhuni, anabweretsa nkhuni ndi Moises. Apolisi Moises uja amapanga thuku kuti amafusidwa mafunso uja amanjenjemera musadziwika bwino uja, chifukwa chonena kuti amene wabweretsa nkhuni ndi amene anapha Rachel. Chifukwa nkhunizo zomwe mtundu wa nkhunizo ndi umene unaotcha ndani, unaotcha Rachel, ndi zotsalira nkhunizo zomwe anatenga kupita nazo kutiko, kupita nazo kupati. Ndi zinazo adabwisa apolisi koma anamutani anamugwira Moises uja kunena kuti nkupita ukachita search mnyumba mwa Moises anapeza mabuti ake. Kuyangana kunsi kwa mabuti, kuyangana print ya pansi pa mabuti paja akupeza ndendende saparina adinda pa paper laicha. Ndi anantenga ndani, anantenga Moises. Anthu kuafusa kuti mukudziwa pochani zokhunzana ndi Moises, anthu pamene amafuta kuzoti Moises anali klasi imodzi ndi Rachel kuyambira ali ana pamodzi ndi Daniel mwamuna wake uja. Ndi Moises anayamba kumufuna Rachel ali mwana, koma Rachel ankamukana. Anamukana kenako Rachel anavomera Daniel. Atavomera Daniel mpaka anapeza kuti akwatirana. Nthawi yonseyo Moises amango atani, amango ayang'ana. Ndi mmene Moises anazamva kuti Rachel ndi Daniel asiyana, anapitanso kukamutani kumfusira, wakhala kumfusira. Anapitanso kupate ina anakakumana naye Rachel kumeneko kuti mwayi wangawo. Koma Rachel anamutanibe, anamukana kuti iwe naukana poyamba ndikukanaso pano sindikukufuna. Mpamene apolisi amazalumikiza kuti ndi kuti mwina ndinkwiyo onena kuti unandikana poyamba kundikanaso pano. Basi mpamene analumikiza kuti mpamene anapita kukantani kukampanga atake kunyumba kuntenga. Ndi atantenga anapita naye kunyumba kwake. Ataliyeza thupi la Rachel anaona kuti anamenyedwa koopsa mpaka nakutani mpaka kuphedwa. Mpamene amakamutani amakamuyatsa. Atamufusa Moises ananena kuti naledzera kwambiri ndi ntadzidzimuka mamawa mutuma ndipweteka. Ndi ndimakumbukira kuti ninalota zoopsa kwambiri ngati kuti ndampanga munthu chiwembu. Koma nango dabwa ntatuluka panja kukayang'ana mu garden mwanga ndikuona muli thupi la munthu onena kuti watani waphedwa. Pamene ninazindikira kuti sindimalota zonsezo zinachanidi ndinapanga. Ndi Moises anamangidwa ndipo anapangidwa sentence to death mu 2004. Wakhala ali pa death row nthawi yonseyi
panopo ampasa death warrant kunena kuti aphedwe, amupha ndi lethal injection pa 23 April 2025. Imene ndi nkhani ya Moises Mendoza amene ampanga schedule for execution. Zikomo kwambiri.